dara tini tamni bagai nung sono ringna nangkha tam problem tongai nini abono kisa saikhana di abo kain ka ang ringya hin tongmani ko ang ringwin no ro phaikya no hana bele hambai ngai ko watui tini bai no ka sancha sangpai to watui bamani ngai yang hapung tolawo ani nok pung to hangkai hapung ni tui choramboi watui baman bai ko kakhlai ye takha dewal asta joto se kakhlai thamkya ngabono kisa rupurong na ngabono sanam thungmanta bofro ni simini ni nok koito ro ko kakhlai kena na abo khai honi ba ta ro khana abo sumuk tui thang tong ta lo sei asta sa chijawoi saiman kakhlai man saiman ta nana nga nok tabung nok ro ko mas ma thuyana na iko thunani ko tong ta ma tong yana nok ro ko chuki kaisa koi ke mas ma thugla kamu tui mangsi aba hai obostang to hata chung tora phaina phaka nong yoro to aw chung nuka thuna jaga koroi wati bo nok bising go koplom te tui bo nok bising kuni ka sati phai tong kha heda nika abono nung tabukai tabuk ni norowo mane je omai ke nok ro kakhlai mani kebo da nung kebo no da ringui kebo ro da phakya ni noro phai nai ke kebo abo sama to saga samane kaisa phaine kere sabna sa iko sinoron je member chairman no sakata borok la tam hin saba nung samani jagla media rong na hare kisai ri ro ditai no sata ba tobo borok phai nai phia ko nai ke ko ta ati ro hin simi sauta gai sino chairman kai kaisa saga ngo thuruta tami saba takala jiu khai kai khali ro kai nok manan ni so nga an to taw si tong ani cost tong to kai takala no ri ma kai awno sakamuna awno ko no ko ta nga nung nok bumaya khota na nok bo mai pa nga nung taktam ro khaisa ja taw tam khai cha kam ro khai cha hu ro khai yo aba ke sauta na ba cha tong ta nga tabuk to ti pramotha IPS ti BJP triple engine khlai tong nung borok na leni khukti tam koi hna musung tam koi mum plai nam sung abo kai ka abno borong no tamuni je hapang khlai tong rong no sana mo sungo ano khai ro goi no khungsa pan taklai ri ma kai belai kai chana hi ngasung pabukta ni mumung khai jitendra hande mo kai mo kamini bumung tam dagma bari panchayat khai sigari bari sambai